خوتنا الطلبه، مرحبا بكم في هذا la vidéo ديال le centre ديالنا اللي غادي يحاول يدير la correction ديال l'examen ديال 2016 2017، يعني في la session normale. وغادي نحاولوا في هاد la vidéo نديروا l'exercice numéro 1 et l'exercice numéro 2 et l'exercice numéro 3. Donc في هاد la première partie هادشي اللي غادي نديرو. Bon, l'exercice numéro 1, اش كيقول لك؟ Soit une fonction réelle définie sur R telle que f de x est égal à ax plus b si x est négatif, ça veut dire si x est inférieur ou égal à 0, x carré plus 2x plus 1 si x est supérieur strictement à 0. شنو هو السؤال؟ Trouver a et b pour que f soit continu et dérivable. وهاد les deux mots خصنا نسطروا عليهم. وهنا point في le point x0 est égal à 0. Donc هذا c'est un exercice classique عند الاستاذ الورديغي. Donc دائما تقريبا تيحط بحال هذا l'exercice, donc c'est classique. Donc la réponse, c'est quoi؟ Pour que f soit continu en x0, il faut que la limite à droite de f de x est égale à la limite à gauche est égale à f de 0. Donc شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو نبداو بال calcul ديال la limite à gauche، هي الاولانيه par exemple. Donc on va calculer la limite de f de x quand x tend vers 0 moins كتسوى limite quand x tend vers 0 moins، ونشوفوا la fonction اللي غناخذو. La fonction اللي غادي ناخذوها هي la fonction اللي على اليسار de 0. فين هي la fonction على اليسار de 0؟ هي هذه. Donc غناخذوا a x plus b وغنعوضوا ال zéro هنا وغتبقى لنا b. f de 0 غادي نمشيو نحسبوه نيت الفوق، على حقاش عندنا ou égal. Donc غنمشيو نحسبو في la même fonction، غنلقاو est égal à b. دابا غادي نمشيو نكالكوليو la limite à droite ديال f de x. On va remplacer par la fonction qui est à droite de 0. La fonction qui est à droite de 0, c'est la fonction x carré plus 2x plus 1. ها هي خديناها ونمشيو نعوضو فيها. هذه غتعطي 0، هذه غتعطي 0، غتبقى لنا 1. Donc en faisant d'après 1, ça veut dire que b غادي نلقاوها كتسوى 1، حيت غادي نديرو هنايا b b وهنا غادي نديرو شحال؟ غنلقاو 1. Donc 1 تيسوى b كيسوى b، donc b كتسوى لنا 1 et donc f كتولي هي a x وغادي نعوضو ديك b par 1. Donc هذه هي la fonction دابا اللي بقات عندنا من بعد la continuité. دابا غنمشيو la dérivabilité. Donc la dérivabilité en x 0 est égal à 0، خص تكون عندي la limite de f de x moins f de 0 quand x tend vers 0 plus sur x moins 0 est égal à la limite quand x tend vers 0 moins ديال f de x moins f de 0 sur x moins 0 يكونوا كيتساواو. هنا ما عندناش العلاقه ب f de 0، عندك ديروا لي f de 0 هنايا. Donc la droite, la dérivabilité à gauche كتسوى la dérivabilité à droite, c'est tout. Donc نمشيو نكالكوليو la dérivabilité à droite 0 plus limite de f de x sur f moins f de 0 sur x moins 0. غنعوضوا f de x par quoi؟ Par 0 plus. Donc غناخذوا هاد la fonction، ها هي f de 0، غنمشيو نروبلاسيو f de 0، قلنا هو 1، ها donc غادي تجينا ناقص 1 sur x. هاد ال 1 غيمشي مع ال 1 وتبقى لنا limite ديال x carré plus 2 x على x، غنعملو ب x، غتبقى لنا c'est x plus 2. غنختزلو، on va simplifier le x مع le x، وغتبقى لنا on remplace x par 0، donc غتبقى لنا شحال؟ غتبقى لنا c'est 2. La limite à gauche de f de x moins f de 0 sur x moins 0, la même chose, on va remplacer f de x ديالنا فين هي؟ هي ax plus 1. Enfin, on va remplacer دابا هنا، ما نبقاوش نطلعوا للفوق، غنمشيو لهنايا. Donc c'est ax plus 1 moins f de 0 هي moins 1 sur x كتعطينا a. Donc en égalisant هاد le terme مع هاد le terme، هادي خرجت جوج وهادي غادي تخرج لنا كتسوى a. Donc a خصها تسوى 2. Et enfin, on va remplacer les a و les b اللي لقينا هنايا. Donc ها هو le f de x final après calcul de a et b. Donc vous voyez que c'est très très facile à mon avis. Donc c'est un avis ديالي. Donc c'était un cadeau peut-être. Donc c'est plus facile que le premier. Donc calculer les limites suivantes pour le deuxième exercice. Limite quand x tend vers moins 1 de x carré moins 1 sur x plus 1 et limite quand x tend vers plus l'infini 2x carré moins 3x plus 1 sur x carré plus 1. On commence par la première. La première, on va remplacer 0. Donc on va remplacer, pardon, le moins 1, moins 1 au carré c'est 1, 1 moins 1 c'est 0. Le moins 1 plus 1 c'est 0. Donc on a une forme qui est indéterminée. Donc pour lever l'indétermination, qu'est-ce qu'on va faire? On va remarquer que c'est une identité remarquable qui est égale à x moins 1 facteur de x plus 1 sur x plus 1. On va simplifier le x plus 1 et le x plus 1. Ça va rester le x moins 1 quand x tend vers moins 1. On va remplacer le x par moins 1. Moins 1 par moins 1, c'est moins 2. Donc pour la deuxième, on a une fonction qui est rationnelle, ça veut dire un polynôme sur un polynôme. Quand x tend vers plus l'infini, donc on prend le plus haut degré, أكبر أس الفوق وأكبر أس لتحت ها هو. Donc on fait simplification, il y a 2. Donc même pas 3 minutes. Donc l'exercice numéro 3, il s'agit de montrer que l'équation x5 moins 4x carré plus 1 est égal à 0 admet au moins une solution réelle, ça veut dire sur R. La réponse, c'est facile. La fonction f est continue sur R car c'est une fonction qui est polynomiale, ça veut dire que c'est une fonction polynomiale. Les fonctions polynômes sont continues sur R. On va calculer la limite à gauche, pardon, la limite de f de x quand x tend vers moins l'infini. C'est la limite de tout ça. Donc, on va remplacer, on va prendre la plus grande puissance, donc x ça. On va remplacer, c'est impair, donc c'est puisque c'est impair, donc c'est moins l'infini. La même chose, limite quand x tend vers plus l'infini, on va la remplacer, donc c'est plus l'infini. Et puisque on a les deux conditions, on a deux conditions satisfaites, f est continue sur R et la limite de f de x moins l'infini, lorsqu'on l'a multiplié par la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini, celle-là, elle est plus l'infini, donc positif, et celle-là négative, donc elle est inférieure à 0, ça veut dire que ces deux sont de signes contraires. Et alors, donc, d'après le théorème des valeurs intermédiaires, ce qu'on appelait مبرهنة القيم الوسيطية, l'équation x5 moins 4x carré plus 1 est égal à 0 admet au moins une solution sur R. Vous voyez, donc c'est très très facile. Donc on espère que on a répondu à vos questions et نتمنى ان شاء الله تعطيونا des questions ولا des choses اللي يمكننا حنايا نخدموا عليهم من بعد. Donc voilà l'examen. Donc la prochaine vidéo pour la deuxième partie. Ok, السلام عليكم.